Oula, ce n'est pas tout à fait la chanson qu'on entend dans l'attraction. C'est Walt qui va donner la couleur finale de l'hymne. Il demande aux deux frères d'accélérer le tempo. Et voilà sous leurs doigts la chanson entêtante que l'on connaît et qu'ils ont construite autour de quelques mots lancés par Walt. After all, small world. Ce sera It's a Small World. Et l'attraction a changé de nom pour s'adapter à la chanson? Tout à fait. Un succès intemporel. Oh, attends, on n'y est pas encore. Il fallait encore adapter la composition à l'attraction. Et pour cela, il ne suffisait pas de la traduire dans les 8 langues choisies. Il fallait aussi imprimer l'esprit du pays traversé à l'intérieur même de la musique. Pour cela, les Sherman font appel à un arrangeur, Bobby Hamack, qui va les décliner en 29 orchestrations en ajoutant, par exemple, des instruments locaux. Écoute. Alors, c'est bizarre, je reconnais la chanson et pourtant elle semble différente. C'est normal, tu as l'habitude d'entendre la version parisienne. L'attraction de Disneyland Paris a eu le privilège d'avoir son propre arrangement. Adaptation à la culture européenne oblige. C'est John Depney qui s'y colle. Composition symphonique, interprétée par un orchestre de 60 musiciens, contraste de nuances, jeu de percussions, ajout d'effets sonores pour un rendu majestueux. Tu vois, la version française est construite en 2 couches. Une couche avec la chanson, orchestre et chœur, et une couche avec un thème présenté grâce à des instruments représentant le pays traversé. Une version encore plus magique. Plus magique et plus entêtante encore. Mais quand on sait qu'elle a imposé le nom de l'attraction et que, grâce à elle, on a évité la pire cacophonie de tous les temps, on lui pardonne. Et on en redemande. Promis, je ne me plaindrai plus jamais d'avoir It's a Small World en tête pour la journée.